Génesis 11. And the whole earth was of one language and of one speech. Tenía entonces toda la tierra una sola lengua y unas mismas palabras. And it came to pass as they journeyed from the east that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. Y aconteció que cuando salieron de oriente hallaron una llanura en la tierra de Sinar, y se establecieron allí. And they said one to another, Go to, let us make brick, and burn them thoroughly. And they had brick for stone, and slime had they for mortar. Y se dijeron unos a otros, Vamos, hagamos ladrillo, y cosámoslo con fuego. Y les sirvió el ladrillo en lugar de piedra, y el asfalto en lugar de mezcla. And they said, Go to, let us build us a city and a tower, whose top may reach unto heaven, and let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. Y dijeron, Vamos, edifiquémonos una ciudad y una torre, cuya cúspide llegue al cielo, y hagámonos un nombre, por si fuéramos esparcidos sobre la faz de toda la tierra. And the Lord came down to see the city and the tower, which the children of men builded. Y descendió Jehová para ver la ciudad y la torre que edificaban los hijos de los hombres. And the Lord said, Behold, the people is one, and they have all one language. And this they begin to do, and now nothing will be restrained from them, which they have imagined to do. Y dijo Jehová, He aquí, el pueblo es uno, y todos estos tienen un solo lenguaje, y han comenzado la obra, y nada les hará desistir ahora de lo que han pensado hacer. Go to, let us go down, and there confound their language, that they may not understand one another's speech. Ahora pues, descendamos y confundamos allí su lengua, para que ninguno entienda el habla de su compañero. So the Lord scattered them abroad from thence upon the face of all the earth, and they left off to build the city. Así los esparció Jehová desde allí sobre la faz de toda la tierra, y dejaron de edificar la ciudad. Therefore is the name of it called Babel, because the Lord did there confound the language of all the earth. And from thence did the Lord scatter them abroad upon the face of all the earth. Por esto fue llamado el nombre de ella Babel, o Babel, porque allí confundió Jehová el lenguaje de toda la tierra, y desde allí los esparció sobre la faz de toda la tierra. These are the generations of Shem. Shem was 100 years old, and begat Arphaxad 2 years after the flood. Estas son las generaciones de Sem. Sem, de edad de 100 años, engendró a Arphaxad 2 años después del diluvio. And Shem lived after he begat Arphaxad 500 years, and begat sons and daughters. Y vivió Sem después que engendró a Arphaxad 500 años, y engendró hijos e hijas. And Arphaxad lived 35 years, and begat Selah. Arphaxad vivió 35 años, y engendró a Sala. And Arphaxad lived after he begat Selah 403 years, and begat sons and daughters. Y vivió Arphaxad después que engendró a Sala 403 años, y engendró hijos e hijas. And Selah lived 30 years, and begat Eber. Selah vivió 30 años, y engendró a Eber. And Selah lived after he begat Eber 403 years, and begat sons and daughters. Y vivió Sala después que engendró
a Eber 403 años y engendró hijos e hijas. And Eber lived 34 years and begat Peleg. Eber vivió 34 años y engendró a Peleg. And Eber lived after he begat Peleg 430 years and begat sons and daughters. Y vivió Eber después que engendró a Peleg 430 años y engendró hijos e hijas. And Peleg lived 30 years and begat Reu. Peleg vivió 30 años y engendró a Reu. And Peleg lived after he begat Reu 209 years and begat sons and daughters. Y vivió Peleg después que engendró a Reu 209 años y engendró hijos e hijas. And Reu lived 32 years and begat Serug. Reu vivió 32 años y engendró a Serug. And Reu lived after he begat Serug 207 years and begat sons and daughters. Y vivió Reu después que engendró a Serug 207 años y engendró hijos e hijas. And Serug lived 30 years and begat Nahor. Serug vivió 30 años y engendró a Nachor. And Serug lived after he begat Nahor 200 years and begat sons and daughters. Y vivió Serug después que engendró a Nachor 200 años y engendró hijos e hijas. And Nahor lived 29 years and begat Terah. Nachor vivió 29 años y engendró a Taré. And Nahor lived after he begat Terah 119 years and begat sons and daughters. Y vivió Nachor después que engendró a Taré 119 años y engendró hijos e hijas. And Terah lived 70 years and begat Abram, Nahor, and Haran. Taré vivió 70 años y engendró a Abram, a Nachor, y a Haran. Now these are the generations of Terah. Terah begat Abram, Nahor, and Haran. And Haran begat Lot. Estas son las generaciones de Taré. Taré engendró a Abram, a Nachor y a Haran, y Haran engendró a Lot. And Haran died before his father Terah in the land of his nativity in Ur of the Chaldees. Y murió Haran antes que su padre Taré en la tierra de su nacimiento en Ur de los Caldeos. And Abram and Nahor took them wives. The name of Abram's wife was Sarai, and the name of Nahor's wife Milcah, the daughter of Haran, the father of Milcah, and the father of Iscah. Y tomaron Abram y Nachor para sí mujeres. El nombre de la mujer de Abram era Sarai, y el nombre de la mujer de Nachor Milcah, hija de Haran, padre de Milcah y de Iscah. But Sarai was barren, she had no child. Mas Sarai era estéril, y no tenía hijo. And Terah took Abram his son, and Lot the son of Haran his son's son, and Sarai his daughter-in-law, his son Abram's wife. And they went forth with them from Ur of the Chaldees to go into the land of Canaan. And they came unto Haran and dwelt there. Y tomó Taré a Abram su hijo, y a Lot hijo de Haran, hijo de su hijo, y a Sarai su nuera, mujer de Abram su hijo, y salió con ellos de Ur de los Caldeos, para ir a la tierra de Canaán, y vinieron hasta Harán y se quedaron allí. And the days of Terah were 205 years, and Terah died in Haran. Y fueron los días de Taré 205 años, y murió Taré en Harán.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will shew thee. Pero Jehová había dicho a Abram, Vete de tu tierra y de tu parentela y de la casa de tu padre a la tierra que te mostraré. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing. Y haré de ti una nación grande, y te bendeciré, y engrandeceré tu nombre, y serás bendición. And I will bless them that bless thee, and curse them that curseth thee, and in thee shall all families of the earth be blessed. Bendeciré a los que te bendijeren, y a los que te maldijeren, maldeciré. Y serán benditas en ti todas las familias de la tierra. So Abram departed as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him. And Abram was 75 years old when he departed out of Haran. Y se fue Abram como Jehová le dijo, y Lot fue con él. Y era Abram de edad de 75 años cuando salió de Harán. And Abram took Sarai his wife, and Lot his brother's son, and all their substance that they had gathered, and the souls that they had gotten in Haran. And they went forth to go into the land of Canaan, and into the land of Canaan they came. Tomó pues Abram a Sarai su mujer, y a Lot hijo de su hermano, y todos sus bienes que habían ganado, y las personas que habían adquirido en Harán. Y salieron para ir a tierra de Canaán, y a tierra de Canaán llegaron. And Abram passed through the land unto the place of Sychem, unto the plain of Moreh. And the Canaanite was then in the land. Y pasó Abram por aquella tierra hasta el lugar de Siquem, hasta el encino de Moreh, y el cananeo estaba entonces en la tierra. And the Lord appeared unto Abram and said, Unto thy seed will I give this land. And there builded he an altar unto the Lord, who appeared unto him. Y apareció Jehová a Abram y le dijo, A tu descendencia daré esta tierra. Y edificó allí un altar a Jehová, quien le había aparecido. And he removed from thence unto a mountain on the east of Bethel, and pitched his tent, having Bethel on the west, and Hai on the east. And there he builded an altar unto the Lord, and called upon the name of the Lord. Luego se pasó de allí a un monte al oriente de Betel, y plantó su tienda, teniendo a Betel al occidente y Ai al oriente, y edificó allí altar a Jehová, e invocó el nombre de Jehová. And Abram journeyed, going on still toward the south. Y Abram partió de allí, caminando y yendo hacia el Negev. And there was a famine in the land, and Abram went down into Egypt to sojourn there, for the famine was grievous in the land. Hubo entonces hambre en la tierra, y descendió Abram a Egipto para morar allá, porque era grande el hambre en la tierra. And it came to pass, when he was come near to enter into Egypt, that he said unto Sarai his wife, Behold now, I know that thou art a fair woman to look upon. Y aconteció que cuando estaba para entrar en Egipto, dijo a Sarai su mujer, He aquí, ahora conozco que eres mujer de hermoso aspecto. Therefore it shall come to pass, when the Egyptians shall see thee, that they shall say, This is his wife, and they will kill me, but they will save thee alive. Y cuando te vean los egipcios, dirán, Su mujer es, y me matarán a mí, y a ti te reservarán la vida. Say, I pray thee, Thou art my sister, that it may be well with me for thy sake, and my soul shall live because of thee. Ahora pues,
Di que eres mi hermana, para que me vaya bien por causa tuya, y viva mi alma por causa de ti. And it came to pass that when Abram was come into Egypt, the Egyptians beheld the woman that she was very fair. Y aconteció que cuando entró Abram en Egipto, los egipcios vieron que la mujer era hermosa en gran manera. The princes also of Pharaoh saw her and commended her before Pharaoh, and the woman was taken into Pharaoh's house. También la vieron los príncipes de Faraón y la alabaron delante de él, y fue llevada la mujer a casa de Faraón. And he entreated Abram well for her sake, and he had sheep and oxen and he-asses, and men servants and maid servants, and she-asses and camels. E hizo bien a Abram por causa de ella, y él tuvo ovejas, vacas, asnos, siervos, criadas, asnas, y camellos. And the Lord plagued Pharaoh and his house with great plagues because of Sarai, Abram's wife. Mas Jehová hirió a Faraón y a su casa con grandes plagas por causa de Sarai, mujer de Abram. And Pharaoh called Abram and said, What is this that thou hast done unto me? Why didst thou not tell me that she was thy wife? Entonces Faraón llamó a Abram y le dijo, ¿Qué es esto que has hecho conmigo? ¿Por qué no me declaraste que era tu mujer? Why saidst thou, She is my sister, so I might have taken her to me to wife? Now therefore, behold thy wife, take her, and go thy way. Porque dijiste, es mi hermana, poniéndome en ocasión de tomarla para mí por mujer. Ahora pues, he aquí tu mujer, tómala y vete. And Pharaoh commanded his men concerning him, and they sent him away, and his wife, and all that he had. Entonces Faraón dio orden a su gente acerca de Abram, y le acompañaron y a su mujer con todo lo que tenía. Génesis 13. And Abram went up out of Egypt, he and his wife, and all that he had, and Lot with him into the south. Subió pues Abram de Egipto hacia el Negev, él y su mujer, con todo lo que tenía, y con el Lot. And Abram was very rich in cattle, in silver, and in gold. Y Abram era riquísimo en ganado, en plata, y en oro. And he went on his journeys from the south even to Bethel, unto the place where his tent had been at the beginning between Bethel and Hai. Y volvió por sus jornadas desde el Negev hacia Betel hasta el lugar donde había estado antes su tienda entre Betel y Hai, unto the place of the altar which he had made there at the first. And there Abram called on the name of the Lord. Al lugar del altar que había hecho allí antes, e invocó allí Abram el nombre de Jehová. And Lot also, which went with Abram, had flocks and herds and tents. También Lot, que andaba con Abram, tenía ovejas, vacas, y tiendas. And the land was not able to bear them, that they might dwell together, for their substance was great, so that they could not dwell together. Y la tierra no era suficiente para que habitasen juntos, pues sus posesiones eran muchas, y no podían morar en un mismo lugar. And there was a strife between the herdmen of Abram's cattle and the herdmen of Lot's cattle, and the Canaanite and the Perizzite dwelled then in the land. Y hubo contienda entre los pastores del ganado de Abram y los pastores del ganado de Lot. Y el cananeo y el fereceo habitaban entonces en la tierra. And Abram said unto Lot, Let there be no strife, I pray thee, between me and thee, and between thy herdmen, my herdmen, and thy herdmen, for we be brethren.
Entonces Abram dijo a Lot: no haya ahora altercado entre nosotros dos, entre mis pastores y los tuyos, porque somos hermanos. Is not the whole land before thee? Separate thyself, I pray thee, from me. If thou wilt take the left hand, then I will go to the right. Or if thou depart to the right hand, then I will go to the left. ¿No está toda la tierra delante de ti? Yo te ruego que te apartes de mí. Si fueres a la mano izquierda, yo iré a la derecha. Y si tú a la derecha, yo iré a la izquierda. And Lot lifted up his eyes, and beheld all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of the Lord, like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar. Y alzó Lot sus ojos, y vio toda la llanura del Jordán, que toda ella era de riego, como el huerto de Jehová, como la tierra de Egipto en la dirección de Zoar, antes que destruyese Jehová a Sodoma y a Gomorra. Then Lot chose him all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated themselves the one from the other. Entonces Lot escogió para sí toda la llanura del Jordán, y se fue Lot hacia el oriente, y se apartaron el uno del otro. Abram dwelled in the land of Canaan, and Lot dwelled in the cities of the plain, and pitched his tent toward Sodom. Abram acampó en la tierra de Canaán, en tanto que Lot habitó en las ciudades de la llanura, y fue poniendo sus tiendas hasta Sodoma. But the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly. Mas los hombres de Sodoma eran malos y pecadores contra Jehová en gran manera. And the Lord said unto Abram, after that Lot was separated from him, lift up now thine eyes, and look from the place where thou art northward, and southward, and eastward, and westward. Y Jehová dijo a Abram, después que Lot se apartó de él, alza ahora tus ojos y mira desde el lugar donde estás hacia el norte y el sur y al oriente y al occidente. For all the land which thou seest, to thee will I give it, and to thy seed forever. Porque toda la tierra que ves la daré a ti y a tu descendencia para siempre. And I will make thy seed as the dust of the earth, so that if a man can number the dust of the earth, then shall thy seed also be numbered. Y haré tu descendencia como el polvo de la tierra, que si alguno puede contar el polvo de la tierra, también tu descendencia será contada. Arise, walk through the land in the length of it and in the breadth of it, for I will give it unto thee. Levántate, ve por la tierra a lo largo de ella y a su ancho, porque a ti la daré. Then Abram removed his tent, and came and dwelt in the plain of Mamre, which is in Hebron, and built there an altar unto the Lord. Abram pues, removiendo su tienda, vino y moró en el encinar de Mamre, que está en Hebrón, y edificó allí altar a Jehová. Génesis capítulo 14. And it came to pass in the days of Amraphel king of Shinar, Arioch king of Elasar, Chedorlaomer king of Elam, and Tidal king of nations. Aconteció en los días de Amraphel rey de Sinar, Arioch rey de Elasar, Chedorlaomer rey de Elam, y Tidal rey de Goim.
that these made war with Bera, king of Sodom, and with Birsha, king of Gomorrah, Shinab, king of Admah, and Shemiber, king of Zeboim, and the king of Bela, which is Zoar. Que estos hicieron guerra contra Bera, rey de Sodoma, contra Birsa, rey de Gomorra, contra Sinab, rey de Adma, contra Semebe, rey de Zeboim, y contra el rey de Bela, la cual es Zoar. All these were joined together in the valley of Siddim, which is the salt sea. Todos estos se juntaron en el valle de Siddim, que es el mar salado. 12 years they served Chedorlaomer, and in the 13th year they rebelled. 12 años habían servido a Kedorlaomer, y en el 13º se rebelaron. And in the 14th year came Chedorlaomer and the kings that were with him, and smote the Rephaims in Ashtaroth, Karnaim, and the Zuzims in Ham, and the Emims in Sheva, Kiriathaim. Y en el año 14 vino Kedorlaomer y los reyes que estaban de su parte, y derrotaron a los Rephaitas en Astarot, Karnaim a los Zuzitas en Ham, a los Emitas en Sabe, Kiriataim, and the Horites in their Mount Seir unto El Paran, which is by the wilderness, y a los Horreos en el monte de Seir hasta la llanura de Parán, que está junto al desierto. And they returned and came to En Mishpat, which is Kadesh, and smote all the country of the Amalekites and also the Amorites that dwell in Hazazon Tamar. Y volvieron y vinieron a En Mishpat, que es Cades, y devastaron todo el país de los amalecitas, y también al amorreo que habitaba en Hazazon Tamar. And there went out the king of Sodom, and the king of Gomorrah, and the king of Admah, and the king of Zeboim, and the king of Bela, the same is Zoar. And they joined battle with them in the valley of Siddim. Y salieron el rey de Sodoma, el rey de Gomorra, el rey de Admah, el rey de Zeboim, y el rey de Bela, que es Zoar, y ordenaron contra ellos batalla en el valle de Siddim, with Chedorlaomer, the king of Elam, and with Tidal, king of nations, and Amraphel, king of Shinar, and Ariot, king of Elasar, 4 kings with 5. Esto es contra Kedorlaomer, rey de Elam, Tidal, rey de Goim, Amraphel, rey de Sinar, y Arioch, rey de Elasar, 4 reyes contra 5. And the valley of Siddim was full of slime pits, and the kings of Sodom and Gomorrah fled and fell there, and they that remained fled to the mountain. Y el valle de Siddim estaba lleno de pozos de asfalto. Y cuando huyeron el rey de Sodoma y el de Gomorra, algunos cayeron allí, y los demás huyeron al monte. And they took all the goods of Sodom and Gomorrah, and all their victuals, and went their way. Y tomaron toda la riqueza de Sodoma y de Gomorra, y todas sus provisiones, y se fueron. And they took Lot, Abram's brother's son, who dwelt in Sodom, and his goods, and departed. Tomaron también a Lot, hijo del hermano de Abram, que moraba en Sodoma, y sus bienes, y se fueron. And there came one that had escaped, and told Abram the Hebrew, for he dwelt in the plain of Mamre, the Amorite, brother of Eshcol, and brother of Aner, and these were confederate with Abram. Y vino uno de los que escaparon y lo anunció a Abram el Hebreo, que habitaba en el encinar de Mamre el Amorreo, hermano de Escol y hermano de Aner, los cuales eran aliados de Abram. And when Abram heard that his brother was taken captive, he armed his trained servants, born in his own house, 318, and pursued them unto Dan.
oyó Abram que su pariente estaba prisionero y armó a sus criados, los nacidos en su casa, 318, y los siguió hasta Dan. And he divided himself against them, he and his servants by night, and smote them, and pursued them unto Hobah, which is on the left hand of Damascus. Y cayó sobre ellos de noche, él y sus siervos, y les atacó, y les fue siguiendo hasta Hobah al norte de Damasco. And he brought back all the goods, and also brought again his brother Lot, and his goods, and the women also, and the people. Y recobró todos los bienes, y también a Lot su pariente y sus bienes, y a las mujeres y demás gente. And the king of Sodom went out to meet him after his return from the slaughter of Chedorlaomer, and the kings that were with him at the valley of Sheva, which is the king's dale. Cuando volvía de la derrota de Chedorlaomer y de los reyes que con él estaban, salió el rey de Sodoma a recibirlo a valle de Sabe, que es el valle del rey. And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. Entonces Melchizedek, rey de Salem y sacerdote del Dios Altísimo, sacó pan y vino. And he blessed him and said, Blessed be Abram of the Most High God, possessor of heaven and earth. Y le bendijo, diciendo, Bendito sea Abram del Dios Altísimo, creador de los cielos y de la tierra. And blessed be the Most High God, which hath delivered thine enemies into thy hand. And he gave him tithes of all. Y bendito sea el Dios Altísimo, que entregó tus enemigos en tu mano. Y le dio Abram los diezmos de todo. And the king of Sodom said unto Abraham, Give me the persons, and take the goods to thyself. Entonces el rey de Sodoma dijo a Abram, Dame las personas y toma para ti los bienes. And Abram said to the king of Sodom, I have lifted up mine hand unto the Lord, the Most High God, the possessor of heaven and earth. Y respondió Abram al rey de Sodoma, He alzado mi mano a Jehová Dios Altísimo, creador de los cielos y de la tierra, that I will not take from a thread even to a shoe latchet, and that I will not take anything that is thine, lest thou shouldest say, I have made Abram rich, que desde un hilo hasta una correa de calzado, nada tomaré de todo lo que es tuyo, para que no digas, yo enriquecí a Abram, save only that which the young men have eaten, and the portion of the men which went with me, Aner, Eshcol, and Mamre. Let them take their portion, excepto solamente lo que comieron los jóvenes, y la parte de los varones que fueron conmigo, Aner, Eshcol y Mamre, los cuales tomarán su parte. Génesis 15. After these things the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am thy shield, and thy exceeding great reward. Después de estas cosas vino la palabra de Jehová a Abram en visión, diciendo, No temas, Abram, yo soy tu escudo, y tu galardón será sobremanera grande. And Abram said, Lord God, what wilt thou give me, seeing I go childless, and the steward of my house is this Eleazar of Damascus? Y respondió Abram, Señor Jehová, ¿qué me darás, siendo así que ando sin hijo? Y el mayordomo de mi casa es ese Damaseno Eliezer. And Abram said, Behold, to me thou hast given no seed, and lo, one born in my house is mine heir. Dijo también Abram, Mira que no me has dado prole, y he aquí que será mi heredero un esclavo nacido en mi casa. And behold, the word of the Lord came unto him, saying,
this shall not be thine heir, but he that shall come forth out of thine own bowels shall be thine heir. Luego vino a él palabra de Jehová, diciendo, no te heredará este, sino un hijo tuyo será el que te heredará. And he brought him forth abroad, and said, look now toward heaven, and tell the stars, if thou be able to number them. And he said unto him, so shall thy seed be. Y lo llevó fuera, y le dijo, mira ahora los cielos, y cuenta las estrellas, si las puedes contar. Y le dijo, así será tu descendencia. And he believed in the Lord, and he counted it to him for righteousness, y creyó a Jehová, y le fue contado por justicia. And he said unto him, I am the Lord that brought thee out of Ur of the Chaldees, to give thee this land, to inherit it. Y le dijo, yo soy Jehová, que te saqué de Ur de los Caldeos, para darte a heredar esta tierra. And he said, Lord God, whereby shall I know that I shall inherit it? Y él respondió, Señor Jehová, en qué conoceré que la he de heredar? And he said unto him, take me an heifer of 3 years old, and a she-goat of 3 years old, and a ram of 3 years old, and a turtle dove, and a young pigeon. Y le dijo, tráeme una becerra de 3 años, y una cabra de 3 años, y un carnero de 3 años, una tórtola también, y un palomino. And he took unto him all these, and divided them in the midst, and laid each piece one against another. But the birds divided he not. Y tomó el todo esto, y los partió por la mitad, y puso cada mitad una enfrente de la otra, mas no partió las aves. And when the fowls came down upon the carcasses, Abram drove them away. Y descendían aves de rapiña sobre los cuerpos muertos, y Abram las ahuyentaba. And when the sun was going down, a deep sleep fell upon Abram, and lo, an horror of great darkness fell upon him. Mas a la caída del sol sobrecogió el sueño a Abram, y he aquí que el temor de una grande oscuridad cayó sobre él. And he said unto Abram, know of a surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, and shall serve them, and they shall afflict them 400 years. Entonces Jehová dijo a Abram, ten por cierto que tu descendencia morará en tierra ajena, y será esclava allí, y será oprimida 400 años. And also that nation whom they shall serve will I judge, and afterward shall they come out with great substance. Mas también a la nación a la cual servirán juzgaré yo, y después de esto saldrán con gran riqueza. And thou shalt go to thy fathers in peace, thou shalt be buried in a good old age, y tú vendrás a tus padres en paz, y serás sepultado en buena vejez. But in the 4th generation they shall come hither again, for the iniquity of the Amorites is not yet full. Y en la 4ª generación volverán acá, porque aún no ha llegado a su colmo la maldad del amorreo hasta aquí. And it came to pass that when the sun went down and it was dark, behold, a smoking furnace and a burning lamp that passed between those pieces. Y sucedió que puesto el sol y ya oscurecido, se veía un horno humeando y una antorcha de fuego que pasaba por entre los animales divididos.
In the same day the Lord made a covenant with Abram, saying, Unto thy seed have I given this land, from the river of Egypt unto the great river, the river Euphrates. En aquel día hizo Jehová un pacto con Abram, diciendo, A tu descendencia daré esta tierra, desde el río de Egipto hasta el río grande, el río Eufrates, the Kenites and the Kenizzites and the Cadmonites, la tierra de los Ceneos, los Ceneseos, los Cadmoneos, and the Hittites and the Perizzites and the Rephaims, los Eteos, los Phareseos, los Rephaitas, and the Amorites and the Canaanites and the Girgashites and the Jebusites, los Amorreos, los Cananeos, los Gergeseos y los Jebuseos. Génesis 15.